khona ukuthinditha kancinci isikolele ke. Ndithe futhi xa sendimamela ispeaker ndathi xa sendijonga iprogram ndabona uba abantu that were planning the program, their main message that bebefuna omabambe nayo is God cares for you. Amen. God cares for you. Ithi ke ngoku loo nto xa sendicinga xa sesidlula pha ku 3 John 1 verses 12, ithi, beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as the soul prospers. Eyam ke intetho ithi, God cares about your health. uYesu is invested in your health and he cares about your health. Ithi ke ngoku le nto ithetha ukuthi ke ngoku le nto ithi le nto your mental health and your physical well-being is also a part of God's priority. That is why efundise thina izinto that we need to do in order to have good health. Itopic ene namhlanje Alzheimer's. Nongo igenge nenethetha nayo ingathi relevant. Ndiye ndathi ke tafeni xa eye wathi young lady yathi ndiyababona makhulu badala yathi asingamakhulu thina. So mandithi abantu that are much more mature in age iyabonakala uba this is a topic that is relevant for you. And this is I'll just go into the basics and they expand more on the prevention measures than understanding what Alzheimer's is. Now, Alzheimer's is a neurocognitive disease. It's a LONDO means that it's a group of diseases that causes degeneration. In simple words, into ibonayo ubona uba umuntu uyalibala ubona uba umuntu ngoku akasakwazi ukuconcentrate as long as she used to. Ubona uba umuntu even i-functioning yakhe into ebekade ayenza lula iba nzima nangoku fanele icingile, right? So loo nto ke abanye abantu ke bayibiza i-dementia, abanye abantu bayibiza i-Alzheimer's, but then it all falls under one group of neurocognitive diseases. Yintoni ke eyenza i-neurocognitive? Ebunyanisweni ayikho into esingathi iyi-one yenza esi sigulo esibizwa i-Alzheimer's okanye neurocognitive disease. It's a combination of a lot of things. Firstly, the genetics. If umkhuluma ngakho uba egugeni kwakhe yayiguda kakhulu, chances are nawe unayo loo gene yoba ungaguda umane ulibala kakhulu. 2, in terms of other diseases, if umuntu ona hypertension, ona diabetes, all diseases that affect your blood vessels to the brain, you are also at increased risk of Alzheimer's. But kuyo yonke loo nto ngelakhi uYesu has given us a solution for all. uYesu, I said, he's invested in our health, so therefore uyasinika indlela yoyidelay i-Alzheimer's okanye ungabi nayo at all. So what is important, the message endifuna siphume nayo? Andithi xa Corinthians 6 verse 19 kuthiwe your body is a temple. Yes. Therefore, we need to know how to take care of the temple. And it's topic. How to prevent or how to delay Alzheimer's. 1, physical activity. Once upon it and fully 6-pack. But it is important for you to age gracefully. And if you know that you are full of ukuthi ekugugeni kwenu ningathatha ibanga partner ningathathwa ngabantwana as abanye ke would say. So exercise is important. Umuntu uthi ubambe ngathi nansi pilisi. Le pilisi igcina uyang. Le pilisi igcina ube fresh. Le pilisi i-1 kale pilisi uthatha kanye
ngemini. Le pilisi inceda iskin sakho sibe right. Le pilisi inceda ingqondo yakho ibe sharp. Hayi ke andisathethi ke ngezinye benefits ke ootata nabo bazozifumana. But le pilisi once a day niyayithatha. Le pilisi exercise once a day, 30 minutes a day will give you all of those benefits. Abantu usually say, "Hi, exercise andinamali yokuya ejimini." Ninegadi. Kodwa ndixhasha abantu to work in your garden. Kanti just simply 30 minutes uhlakule phayana, it makes a huge difference to your health. Abanye bengazothi, "Hayi, andifuna utshiswa lilanga." Hayi ke, hambo bhatala i-gym membership uyojinyiswa phaya. I have a testimony nge-exercise that is a 70-year-old lady. Yayigqibonikwa i-diagnosis uba wophuke ispine. Yayine-chronic pain ehlangulenze. Yayazi la pain yini. What unyana wakhe did, what mama ngokusa ejimini. Waqalisa umama ngeentsimbi. Ngiyayiqonda iintsimbi ezezibhoro. Waqalisa ngothatha i-walks. Waqalisa ngeentsimbi. Now she is 88, no pain. What did she do? She increased her muscle mass while exercising. You could be free or decrease ipilisi zakho if you would just put 30 minutes a day. Go walk up 30 minutes a day, 30 minutes a day. It will give you a huge impact in your health. The second thing that is very important for your brain, it is diet. Diet and exercise. And it has almost as 10 house. It's actually just esizithenga. Eating diet, ephakanyisiweyo, that helps with ingqondo yakho. It is veg and fruit. Ikhona into enje ndiyithethileyo? Ayikho into enje. Inyama, it has to be clean meat. Nayivule meat, meaning elanqatha elihlehlezayo thatha ubeke ecaleni. Ithi ke loo nto angisakhali. Ithi loo nto, if you want to have a healthy brain, you need to take care of your whole body. And it's if you want to have a healthy brain, you need to take care of your body. Enye ke into ekuthiwa izawunceda ngayo is to decrease stress. Yayazi ke umama nje baziphala zonke. Umntanakho utshatile, umntanakho has been married for 10 years. Unewari ngabazukulwana abasekrish abakhayonishayo uba esasikolo si-right na. But you don't need to ukuthwala yonke into. There are some things that are out of your hand and you have no control over. Apha namhlanje nicelele that leave it all to God. When I said God is invested in your health, when He said izani nini nibulela kalala, it's because He knew that the stress is bad for your mental health. Now there's good stress and there's bad stress. Good stress ke kuba une exams abantwana besikolo. It's when something that just recently happened, you've just retired, you don't know what's going to happen in your life. That is normal stress. But then when you increase it, ngoba into ngendlela othinga ngayo, a simple thing of umntana ngobotsha, the whole month when I want to phethe kanjani, I want to phethe kanjani, uthini lana mntwana, I want to yalala na, nguwe ongalaliyo, uyazistressa ngomntana ogqibotshata oleleyo. So all in all, some of the things that we cause us to have stress is also how we think about things. If you think negatively in life, if you anticipate into izokwenzeka, if when are you constantly consuming izinto ezikhohlisela umoya, negative,
then your brain will be functioning on a floor. You constantly cause stress to your brain and increases the hormones as bangeba umzimba bestiff. Awazanga next the whole day, but umzimba ubuhlungu. Oh, how you think affects your body and how you experience life. It's important that sizithathe as messages esizinikwayo about giving things to God, about understanding that you will push through izinto, that it's not only for abanye abantu but also you can experience the grace of God. Ithi ke ngokulonto digqibile ne indlela ocinga ngayo, exercise, diet, okokugqibela is to take care of your general health. Majority yabantu ngoku are on medication for hypertension, iswekile, and so on. Luckily enough, the ingredients endinike zona zinceda naklo hypertension, zinceda naklo diabetes, andithi? But it's also important that you take care of your health. Awuzuthi unoswekile ube usitya banana every day. It will end in tears, but at the end, every decision, every action that we do has consequences. Even every diet, every meal that we have, it has an effect. Now, I think I have kept it very simple, so that's dementia, whatever. But more so, prevention is better than cure. Prevention is better than cure. So I hope that asizubanga abantu nje abazosuke bayisele bangasebenzisi le pilisi, but sizobanga abantu abayithatha. But the last one that I think is also important in our setting is socialization also helps protect your brain. Kulula ke dithetha nabantu bekhonzo. Noko niyazihamba Mothers Union, you're part of e-guild, you are active in church. That is actually very good for your brain. It is a sense of community, it's a sense of belonging that helps you to cope better with stress. So samukyafa noba ukwenzeka ntoni kodweni kutheni saluphuma apho bandikuwenza hlalani ngaphakathi. Ndizoyivala Deuteronomy 30 verses 19. I have set before you life and death, blessings and curses. Therefore choose life, that you both and your descendants may live. The decisions that you make, how you think, your health, does not only affect you, but it also affects the next generation. I hope that you choose life, because it's wow, ikhona imoto evalele ezinye uKGR 026. So siyacela uKGR enze ukuba sikwazi ukuphuma imoto. Ebethuna apha linye elithethwayo lithi masingazithwaleli. Andinawari kangaka indlela endilibala ngayo ngoku. Ndiyandilibala zonke izinto uzithethayo siyaziqalisa apha kum. Ngoku ndinexhala ndithi kumhla ke ngoku ndizodibana nam ndibhuda ndixelela abantu into ebengafanelanga. Ezilalini ke once ubhuda uyayazi into abantu bayatshiselwa phaa ezilalini. Ndonqena into yoba ndithi xa sendiritayarisha ndiyohlala ngapha kwezalali, ndithi xa ndibhuda phaa nditshisele bayazi uba kwenzeka ntoni na kuthiwe ndiyadweba. Ndiyacela ke ngoku bhuti wento ekhalayo, khawusincedise khe sive ubumandi bale nto yakho uyibethayo noyicofayo.
kuba kudala sigqibele ukukhe sizivonyavonye kodwa ke sikhe sizivonyavonye sisitya ngalo mzuzu. Ingathi abekho basaphumile. Oh, hayi ke bethuna sinemilomo njengekubani ithuba lethu JGF 088. Okay, sorry. Bekubulisiwe nabe ndikhe ndabulisa ngegama lenkosi yami uJesu Kristu. Amen.
ndiza kusisi waseMonti sisomkhulu ndithanda le nto bekuthiwa yena uba akazikhathazi uba beqala uba hayi bekuthiwa yena hayi ndibancincini andibakhula umkhulu angamamoso sisomkhulu waseMonti ncinci silenga umamsonto ndiza kuye ndithanda le nto uba ebesincoma esithi sibahle nathi sasikhule kusithiwa sibabi ndiye ndava kamandi namhlanje kuthiwa nibahle naqoma yini nam sendaba ndavuya kakhulu sixelele ngeMercy wasixelela ngeGrace siyabulela kakhulu sibulela kakhulu wake wathi omnye utata abantu banento yoba xa kuphethwe imvlophu bacinga uba inoba mhlawumbi kukho imali avule umntu afike emvlophini kusithiwa uthethe kamnandi kakhulu kubhalwe loo nto ke kule envelope cela ukuba ndikufundele sendikufundele nabantu abalapha yenzela uba unganyusa amathemba kuthiwe nje uthethe kamnandi kakhulu sibonga ubawo ngawe inkosikazi. Hambe kakuhle sithandwa sami. Ekuphahle inkosi endleleni ufike uphephile. Ningangena ke sihlobo uxolo. Okay. Ndingakunika ke sisi kwakhona. Sorry. Thank you, Program Director. Thank you, everybody. I just want to say a few words of appreciation to Dr. Njangase. Thank you for gracing this day with us. Please come forward.